Ah, tu aku. Nasi manuk mayonnaise tu. Datai tu nganti udah datai. Hmm. Nak makai ke diri. Biak chelum ditu kuning. Salah tunjuk deh. Jadi manuk guring udah nya. Meh kurang ga meda betik tengah pintu sitai duit ti nadai nadai rami iya meh kelapa belakang cermin tarung dian cermin nya ku iya nemu ga ku depan tu depan nya ga ka depan tu depan nya Mau ko tau meh nemu. Tokoh. Nulis screenshot ko tu dia tu. Dia nak dia telefon dia tak? Ha ngai. Engkau pun sama? Ha? Mantap ngua. Udah yang ha. Patient ah. Ha, siap tak. Engkau pelama dia nak ya. Lama tu yang udah tu kena. Ya. Ni siap dah. Kekenyangan. Lama dah tengah jalan itu. Sebulan. Sebulan anak kalian sampai ai. Lama kita nak depan kecil. Eh, weh. Kak, sebulan lebih. Sebulan lebih ya. Jalan. Udah gawai lama cuti jalan. Baru potong blok. Okey, dalam store dia. Lepak. Lama kita nak lepak di tu. Sini ya mau kungkiang. Kapal mau kungkiang. Ada ya ni, kami tinggal buat. Ih, kau mai ku ku kedai nya tadi. Di sanalah kita diting dahulu. Bermadu bercintalah kita berdua di sana dahulu. Ni salah buka nya, nya mai duduk tadi. Ni tu. Ni ngai pi nama kaya tu RM5. Boleh kira lah kau tu, lah kau bengkabang tu. Kami ngai belinya. Bukan ni tu dalamnya. Nya mai. Cukup lah Si bikin. dia moli. Cukup lah bikin ulam ku cip. Nyin moli. Molinya. Ya. Ah, seperti yang je pamam untuk ke tengah mak. Cukup kenang gaya ulam. Ya kalau ada yang ngintai usaha itu. Gini aja. Oh, pukul 5. Ini balat yang pawi deh. Ada itu tak. Beli nama-nama punya tadi ini. Kau ada kuih kami labuh lah bentar ya. Beli. Ah, tahu. Kemegau aku han tahu. Aku lama aku han tahu nyamai. Nyam nya laku ke? Laku ke. Aku aku lu nak nemu makai tempat tu. Naiknya masuk aku. Ya. Nak minat makan mie, makan. Nak kalau nak minat makan mie. Aku han nyamai. Tapi nade susif kita nak melai. So, susif tapi lalu bahu melai. Beli kelambang babi meninggal kilo kerigai ya. Memborong, memborong. Tu kapal neruni kerja subok Tongking. Lipat dia tu dulu. Mudah ngintai, tapi nada orang ngintai sahi tu. Selalu nalai orang ngintai. Lama tu mana? Temanya kau makai. Nak lama aku mulai tek 9 10 kau. Dua. Mau hari pagi baru dia dah mau. Lajong. Tu bawa mau mai ikan patik tepuk dalamnya, tepuk tepuk dalamnya. Di rumah lagi milih patik ah. Mulai baru mulai ya. Neh, nyu kameh tanjut ko. Nya, keni ku nuci tu lagi. Nya dikutuk dah tamak kereta ngai ku din hawan ko. Dia bertisinya. Ya, bertisinya. Tisinya tadanya. Ini nak, nak namanya hawan. Jadi ku pulai. Mai tanjut kameh. Ni nyu kameh tanjut ko. Si kapal pesiar. Bukan ke kapal pesiarnya macam kapal kena orang keliling-keliling. Kapal pesiar nah. Ni apa dah? Beli ya ke? Hmm, kapal pesiar. Sinu asai ati aku ngelengka ke nuan pegi. Tang udah nasi panah ke hak nya nu ni. Taja panas kerak lemai ari. Loceng mainan boleh PM satu 3 ringgit. Ada 3. Beri satu eh beli 2 beli 1 beri 2. Tak mau ke? Okey, kita udah datai. Aku ngambil barang dulu. Lama kita kan dah ngaga konten baka pakeng kan. Mayuh barang ku ai, mayuh. Ke ngumpul barang dulu. Nya kita betemu baru. Okey. Lawa meli wasen. Malai. Kaki rom ku bini lama ku kin. Iya betul beli dah nah. Ino miri ngai ka ku kayak sulat ka nya ina ino bejulau ku. Beli pakau eh pakau ke midi yang. Pisau. Sama kita nak benda ni nya nya peda. Kenyit ati aku. Ditegu nuan sulu. Uek lari ke aku tadi. Mimpi nuan sehari tu. Cik nak dek. Ha? Uek lari ke aku. Weh. Weh udah nak lawan lagi. Weh, kamu gulai. Amat kamu gulai ni. Dengar ibu gulai dengan kita lagi. Ya gulai dengan gulai. Tahu ya setahun sebulan. Mabuk gulai sium gulai tat ke mah. Sate ya gulai ni ngau ke. Mana tengok. Pagi lemainya masa nak mereka sedaknya makai aku sih iya belum mau. Kamu udah bre, kamu udah bre. Kan tahu ya mendaunya. Oh ini yang kayak kepu aja ngai gulai. Ngai gulai. Pama kan Nah, yang. Kalau menda anak mayau tua babuni. Empai yang pengen. Tuh kak jualnya tadi, aku nadari tadi. Jual pek. Gila, bini orang siap aja. Aku udah lamanya. Oh, hanya besi nadai. Pak menjalai kita tahu. Nah, nya kepua. Okey geng, ini ku kang layang tu dulu. Kita tunggu baru au. Layang dulu takut ku. Ono aku kukai tu kaya. Kaban siapa deh? Kaban gulai deh. Enggak siapa ada. Kamu ada deh. Ni, biji kelon den ku dien, pendian celuang berkedai, ucap de dien. Ni, kamu mampu ni nganduang ya. Mana? Ih, kau ku nganduang. Nah, buncit. Yang dah manu beri gulai kan mimian dia jangan lawa. Taya, memang makan tadi ni. Ui, aku tinggal ke. Mama, lawak laju habis aku akek. Nah, nak nganduang ya, amak ke mau au. Dia makan iya, dia dia pikir nak beli gulai kia, kepuang ai gulai mere. Lah bukan. Kan ya. Kawannya. Gemuk saja bere ya. Gemuk kau yang kini. Lawak beli kita kemidiang. Ya. 3 ringgit. Tuh, nama-namanya gedua ya. Ya. Jadi tuh hamba ya 2 ringgit lebih ya. Jadi semua tuh 5 ringgit lebih ya. Kira kekak 6 ringgit dah amat tu. Pulang mediang wai. Ada ke melak mediang loncat-loncat jahi. Jari aku sigat, sikit punya mentek berbelah aku madah. Aku sigat-sigat, aku yang tahu berbelah apa. Kudai akai. Puh. Nanti orang laki sigat-sigat aku tahu berbelah. Nanti ke media tu nak kau ada panuk suap gulai ikan laju uang. Gue yang jauh, ayo belajar belajar uang. Dalam perut gulai, lelah ambil hawa, guys. Lama aku dah nak berasi bak kapal tungkang menurut lawaknya. Aku nguring atau manuk pelintannya. Aku megak berapi. Lama kita nak ayam di tok nak lama dek. Lagi nya. Berapi bak kapal tungkang lai. Bisa baik sudah ni nak baik. Bisa. Ya, kasam bolehnya. Nah, kata sambalnya. Gak ada. Kok. Gak ada. Kalau makan sambal gak ada itu. Gak au. Okay, bos. Lagi kumai ikan laju ke kapas. Petang kita ini apa ini pasang deh. Mana start ini buat harga Ini buat harga. Lagi nah. Harga man. Petang tak. Minyak sampai salin tu. Apa dah minyak. Sambal kitai. Keni sambal gaga ho bujang. Idup anang beleman meh uai. Kasam buah kacang. Fish bersin tu. Sapa ngaga? Gulai anak genai. Panai ya. Ini saya baca bela meli. Engkau. Bayar pasal berapa? Oh. Supaya dibeli narai nanam pasal. Yang hidup seput. Hei, amai manuk lawak, nadai bukai, manuk gulai serai, manuk amat nakal aku lah mensia ni. Bukannya minat ya biasanya. Manuk gulai serai, agak cabai kau dek sampai berbelah gai. Tu makan pedah. Masak masak nyo, ya agak siap ngah, mau ke ngah. Noleh ada cabai ya. Bungut cabai kasam ya. Melalui bau panai ya. Tekak ya, panai ke? Oh panai bungut. Tekak, tek ngai ada anak saya. Bungut cabai minyak koko. Okey lagi ngasai ku nangka tu dalam video kita. Au ni petang tegayam tu. Pasal nyapai lagi udah nare terdinga. Okey bos. Okey. Untuk ke nyapai dah bos. Okey bos. Ya, nak tu lah. Ah, pergilah kita bertemu bahu lusa bertemu bahu. Terima kasih ya petang tu.